Yawng hte, Happy New Year, ngu na shawng nnan shakram yu hku re, 2019 ning, anhte shawng nnan na, anhte a DKBC buga hpawng a, nawku hpawng lamang, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, anhte myit masin hpe hkyen jang sa wa ga, ja chyum mungga kadun mi shawng hti na nngai. 117 lang na Shakawn Kungdawn laika, masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Kalang mi bai, asak a mahkawn hte e, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn si shang sa wa ga. Sara lata da ai jahtum ga hpe anhte arau sha jawm hti ga. Amen. Lumawt nga ai laika, daw kaba 19, chye 5 kaw na 6 rai nga re, anhte mu ra jang arau sha jawm hti ga. Dai re ai majaw, anhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shakram hkam myit yang gaw, masha amyu myu ni hte na, nanhte nye a sali wunli rai nga myit dai. Kaning rai nme law, lamu ga ting nye a rai nga ai. Nanhte gaw nye a matu hkinjawng hkinjawng hte chyoi pra ai amyu tai nga myit dai. Nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan nang myit yang gaw, nga ga baw hte anhte hpe Karai a sak hkrung ai mungga hpe tawn da na hkying ten re law. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga ga law. Dai ni gaw, anhte shaning ningnan re, myit masin ningnan hte tsaw htum ai Karai Kasang kaw e anhte sit shang sa wa ga. Anhte a atsam hte, anhte a marai hte, dinghta mungkan ga kaw asak n lu hkrung ai ngu hpe anhte tsin la ra ga ai. Karai Kasang a chyeju n lawm yang, shinggyim masha gaw, minit mi, second mi pyi asak hkrung na matu yak la nga ai. Rai timung, anhte Karai Kasang hpe malap kau ai ten ladaw mung law law rai sai. Dai wa sai ten hta anhte malap mali rai kau ai myit masin dingsa mahkra hpe kabai kau nna, Madu Yesu Hkristu hte rau asak hkrung ai hkrunlam hta anhte rau sa wa ga. Dai ni shi hte rau hkawm sa ai shaloi, anhte gara hku hkawm ra lam hpe mung, anhte mungga kaw na anhte jawm hkam la na re. Madu Karai Kasang, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw hkrung nga ai Karai Kasang re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai Karai Kasang re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw ga shaka tawn da chye ai Karai Kasang re. Ga shaka tawn da ai hpe galoi rai timung n run kau ai Karai Kasang re. Shinggyim masha gaw ga shaka run kau chye ai, Karai Kasang gaw galoi mung n run ai. Dai hpe anhte myit yu ga, dai majaw gaw, dai ni mungga kaw e anhte hpa baw tsun tawn da ai, shaning tup Karai Kasang kaw anhte gara hku sa ra ai ngu ai hpe mungga kaw na anhte jawm hkam la na re. Ga baw hku nna anhte lata san da gaw, Madu Karai Kasang shi nan tsun ai ga re. Nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka, ga shaka nga gaw, gas tawn rai ma, dai computer manghkang rai na re. Nye a ga shaka hkan myit yang gaw, Karai Kasang shi nan tsun ai ga, nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, if you obey me fully and keep my covenant, nga tsun ai re. Ndai mungga gaw, nanhte dai hku rai nna, Karai Kasang a ga madat nna hkan ai rai yang, ga sadi hpe i, anhte ga shaka hpe hkan ai rai yang, hpa baw rai na, chyeju wunli wungau hpring tsup na re nga majaw gaw, Karai Kasang tsun ai hpe anhte malap chye ga ai. Chyeju wunli wungau gaw anhte lu la mayu ga ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai hpe gaw anhte malap chye re majaw, Madu Yesu Hkristu shi nan hpa baw tsun ai hpe anhte hkam la na matu re. Ga shaka ngu nna tsun ai gaw, ga sadi jaw hkat ai lam re. Ga sadi jaw hkat ai hpe lahkawng maga mi hkrum rai nna e, lamat htu tawn da ai hte bung ai. Dinghku de sa wa ai shaloi, numsha hte lasha gaw mi hkrum sai, mayu dama mi hkrum sai. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a man kaw hkungran ga shaka la nna, dinghku de ga ai. Ndai nye a hkra lata matut jum da nga ai shayi sha, shadang sha hpe, nye a Karai Kasang a mungga nga hte maren hkungran la nna, nye a madu jan nye madu wa shatai nna sade ai, nga ai. Hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe n masem ai sha prat tup jaw lu nna, kaga la ni hpe n masem sha prat tup jaw lu nna, nye hkungran num hkungran la, majing shatai sa na ni ai, ngu ai hte, rai sa shangai saga ai, ngu ai tsun ai hte maren, lamat htu rai na galaw, ndai zawn re hpe ga shaka ngu ga ai. Dai ni anhte ga shaka tawn da lam hte seng na, anhte myit yu na matu gaw, Karai Kasang gaw ga sadi jaw ai Karai Kasang re majaw, ya ndai chyum mungga kaw yu dat yang, Yeremi daw kaba 31 kaji 31 kaw, 31 hte 33 kaw ma, ndai hku nga ai. Yehowa ning nga ai, yu mu, Israela nta hte Yuda ntsa e, nta ntsa e, ga shaka ningnan ngai tawn da na nhtoi du na ra ai. Dai, ndai gaw, dai nhtoi ni a hpang e Israela nta hte ngai shaka nna ga shaka rai nga ai. Nye a tara hpe shanhte a kraw lawang e, shanhte a kraw lawang e ngai bang da nna, shanhte a myit hta ka da nna we ai. Ngai shanhte a Karai Kasang tai na nngai. Shanhte mung nye a amyu tai na mara ai. Nlang hte gaw ngai hpe chye na mara ai. Shanhte a mara hpe ngai dat kau na, ndai tsun ai e. Dai majaw, ga shaka ngu ai shaloi lahkawng nga, ga shaka dingsa hte ga shaka ningnan. Lachyum gaw Karai Kasang gaw mungkan ningnan lat kaw nna e, sumsing lamu ginding aga hkrung mahkrung tum matu mahkra hpe hpan ngut ai hpang, shinggyim sha hpe hpan sai. Adam Ewa hpe hpan tawn ai. Karai Kasang a ga sadi jaw da ai. Ndai hkum sha mu ngu na tsun ai, dai ga sadi tara jaw da ai. Sha jang hpa baw rai na, kaja de n kaja chye ginhka hpun kaw na hkum sha, sha jang si na, teng sha si na ngu tsun ai. Si ai hte ngut ai n re, tara law jeyang hkrum na, ngarai mung lam rai na, myit mada shara n nga mat sai ngu ai nga chyalu re. Rai timung, Karai Kasang gaw dai shaloi ga sadi hkan jaw dat ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 15 gaw, nang hte numsha hpe mung, na matu mara hte shi a matu mara hpe mung, ngai majan htawn da na made ai, ngu na tsun dat ai gaw, lani mi na nhtoi hta kaning n chye di sai, yu, ndai yan gaw shut mat masai, tara tawt lai masai gaw, yubak kaw hkrat sum sai. Dai majaw, yubak a masha, gumlau nat a kasha tai mat sai majaw, n mai sai, rai timung, Karai Kasang a mauhpa tsawra shaman myit naw nga majaw, lani mi na nhtoi hta hkye hkrang la ai Madu Yesu hpe dat nna, Satan a lata kaw na ngai bai shalawt la na yaw, ngu nna ga sadi hkan jaw dat ai ga re. Dai ga sadi jaw dat ai gaw, gara kaw dik wa a ta nga yang, Karai Kasang gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, kaji 1, 2, 3 kaw e, Abraham hpe shawng nnan lata la ai. Abram ngu i, dai hpe lata la ai. Shi gaw, Karai Kasang gaw Abram shi myit san seng ai re majaw gaw, shi hpe ga sa shaga. Shaloi dai Karai Kasang hpe shi kam ai. Shi kam ai re majaw, dai makam masham, shi kamsham ai a marang e shi hpe credit jaw ai da, Karai Kasang gaw. Shi hpe credit ngu amat jaw dat sai i, amat law law jaw dat sai. Kamsham sai, dinghpring sai ngu na shi hpe masat ya. Kamsham ai a marang hta e dinghpring sai ngu masat ya. Dai kaw na jaw dat ai gaw, nang hte, gara hku rai sa nga yang, nang, ya ndai 12 kaw hti ga, ntsa hku tsun, ntsa lam sha tsun yang, anhte chye na na rai majaw gaw, daw kaba 12 Ningpawt Ninghpang laika, shaloi Yehowa gaw Abram ngu rai, dai shaloi Abraham rai, Abram hpe, na a buga hte na a amyu hpe hte na a nwa nta na pru wa, pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su, yaw, sa wa shangun sai. Abram hpe lata la na, ngai nang hpe amyu kaba shatai na, nang hpe ngai shaman ya na made ai rai nna, amyu kaba mung shatai na, shaman mung shaman ya na rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Anhte amying kaba mayu nna grai shakut chye ga ai. Tinang shakut na amying n mai kaba ai. Tinang shakut na e hkrat sum chye ai. Dai hpe dum ra, Karai Kasang sharawt sai nga jang shi hkrai kaba wa, dai hpe dum ra. Nang mung chyeju daju tai nga let, da yaw, tai nga ai. Abram hpe chyeju daju tai shangun ai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na de ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, na a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu, gumring gumrat ai shaman chyeju lu la na mara ai, ngu na tsun ai. Ndai ga sadi jaw dat ai. Dai rai nna she Abraham gaw Karai Kasang hpe kamsham ai re majaw ga sadi jaw sai hte maren shi gaw, ga shaka, Karai Kasang hte ga shaka tawn da. Shan lahkawng, Hiti ngu tsun ai ndai sai htu hkat ai hku nga, dai lachyum ang ai. Dai majaw gaw, ndai ga sadi grin nga na matu, shawng nnan Abraham re rai timung, dai hpe Karai Kasang gaw shi kara hku tsun ai ta nga yang, ndai daw kaba 17 hkan e du wa re shaloi gaw, ga shaka tawn da ai, ga shaka tawn da ai. Dai majaw ndai grin nga ra ai ta. Dai majaw gaw, dai grin na matu gara hku rai na ta nga yang, Israela amyu masha lasha ni gaw matu gadoi ra ai ngu i, ndai ga shaka re. Dai majaw gaw, chyoi pra san seng ai amyu tai na, hkawhkam amyu shatai na, ndai hkawhkam hkinjawng amyu shatai na ngu na tsun ai gaw, ndai gaw ga shaka tawn da. Ga shaka ngu gaw mi tsun ai, hkungran ga shaka hpe anhte n mai jahprai kau n rai, n mai shaprai kau hte maren Karai Kasang hte ga shaka tawn da hpe galoi mung n mai shaprai ai, ndai gaw anhte mu lu. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe ga shaka tawn da sai rai timung, hpa zawn n nawn, kam ai hku rai nna tawn da ga shaka gaw kaga, galaw gaw kaga, dai hku byin chye. Dai majaw gaw, dai ni gaw anhte Madu Yesu Hkristu hte anhte gara hku ga shaka tawn da sai hpe ma, anhte bai myit yu ga, ya nang gaw, dai mu lu na matu tsun ai ga re. Kai ya, ya jang gaw, matut na bai yu shaloi gaw, Hkawhkam Labau langai, lang na Hkawhkam Labau daw kaba 16 kaji 15 gaw, Abraham hte tawn da nga nna, Isak hpe dagam shagrin da ai ga shaka ngu ai, prat 1000 a matu hkang da ai mungga hpe prat dingnawng e adum nga mu. Ga shaka tawn da Abraham hte Isak, Yaku hte rai na tawn da ga shaka hpe i hte e, Karai Kasang shagrin tawn da sai hpe, prat 1000 gade hku rai nga i, prat dingnawng nga na i, dai hpe adum nga mu. Prat dingnawng ngu gaw, htani htana adum nga mu ngu ga le. Dai majaw, ga shaka galang mi tawn sai nga jang gaw, hpa baw rai sa nga yang, prat dingnawng hkan na matu re, Karai Kasang hte tawn da ga shaka. Hkungran ga shaka ngu ai gaw, tinang si ten du hkra nga rai nga, prat dup jaw lup ngu tsun ai gaw, jaw ngu 100 ning. Dai majaw, dai hte lup nga jang gaw, masha gaw 100 ning, jang gaw si sai ngu lachyum rai nga, dai majaw gaw, dai hpe hkan na matu re. Rai timung, dai hpe lale kau rai jang gaw, yak gale i, dai majaw gaw, dai hku ga sadi jaw da ai, ga shaka tawn da ai. Ya dai na, dai ni gaw, anhte Karai Kasang a chyeju hte rai na, hpa baw galaw na ta nga, Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi daw re, hpa majaw anhte poi daw sha rai. Poi daw sha ngut sai ni gaw hpa baw galaw ra rai. Karai Kasang hte gara hku mi hkrum da rai, ndai hpe anhte myit dum ra. Anhte shata shagu, poi daw sha shagu, anhte hpa baw galaw rai. Madu Yesu Hkristu hte ga shaka tawn da sai church covenant ngu hpe anhte jawm hti ga ai. Hti ai shaloi gara hku tsun ai rai. Hpung upa gaw hti ai. Hpung masha ni gaw rai sa htingga saga ai ngu na tsun. Dai ni mung anhte jawm tsun na re. Rai timung, tatut hkan ai i ngu hpe anhte myit dum ra ai. N-gup hku rai na tsun dat ai loi timung, tatut hkan ra, ndai hpe tatut anhte galaw sa wa ra. Ya nang gaw yu ga, 1 Korinhtu daw kaba 11, kaji 25 kaw ndai hku tsun ai, anhte. Dai hte maren, shi na shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gawm gaw nye a sai hta gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. Nanhte galoi mung lu yang, ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Madu Yesu galoi tsun ai rai, Yesu Hkristu shi na shat sha poi galaw shaloi ndai hpe tsun ai. Ndai gawm gaw nanhte a matu hkaw kau ga shaka ningnan gawm re, ngai hpe adum nga na matu, ga shaka ngu tsun ai. Ga shaka tawn da sai re majaw gaw, ndai hkalup, Madu Yesu hpe hkye la Madu re, Karai Kasang a Kasha re, nye asak Madu re, ngu nna n yin la, n hkap la ai ni hpe hkalup n jaw ai. Dai zawn yin la, hkap la ngut sai ni hpe hkalup jaw ai majaw, hkalup hkam la ngut sai ni gaw, Madu Yesu Hkristu hte ga shaka tawn da sai ni re ngu re. Ga shaka tawn da sai re majaw, anhte n mai run kau sai. Dai hpe chye na ra. Ga shaka tawn da sai re majaw, n mai run kau sai. N run ai sha hkan sa na matu re. Dai majaw ndai hpe anhte hkrak sha rai na, jawm yu ga. Rai timung, dai ni anhte lai wa sai ten hta anhte gara hku rai na, rai sa shinga saga ai gaw ngu nga ga ai. Rai timung, tatut hkan ai i ngu hpe anhte bai jawm mi du ga. Ya ndai gaw, 1 Korinhtu daw kaba 16 kaji 21 du hkra hpe anhte jawm hti yu ga. Anhte shaman nga ai, a nga ai gawm gaw, Hkristu a asai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Anhte ahkyep alep nga ai muk gaw, Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Kaning rai nme law, anhte law law wa rai nga timung, muk tawng langai sha rai nga ai hte, anhte yawng dai muk tawng langai sha hta jawm sha ga ai majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga ga ai. Madu Yesu Hkristu kaw ga shaka tawn da sai gawm lu taw nga nna, gumlau na na gawm hpe n mai lu lawm ai. Madu Yesu Hkristu a sha ku muk hpe sha nga nna, sha nga sai wa gaw, gumlau nat a sha ku, gumlau nat hpe jaw ai sha ku gaw, anhte n mai shang sha, ndai hpe asan jan tsun ai. Dai majaw, dai ni gaw, anhte shaning ningnan mung re majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ni gaw, hpa baw galaw ra ta ngu shaloi, ndai ga shaka tawn da ai hpe gaw, kaja nga gaw, hkan sa na tara hpe tawn da ai. Karai Kasang a nta masha ni hkan sa ra tara, ndai hpe anhte hkawm sa ra ai. Kaja nga gaw, hpa majaw tara tawn da ai. Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju jaw mayu na tawn da ai. Dai chyeju jaw mayu na tawn da ai rai majaw gaw, ya, asan ja tsun ga nga gaw, anhte hpung langai mi kaw shang sai nga jang gaw, full member ngu nga ai. Dai majaw, dai full member rai jang gaw, mahkra dai hpung kaw na tawn da ai tara hpe hkan ra ai. Dai hte maren Madu Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham sai ngu na Karai Kasang a nta masha rai sai nga jang gaw, Karai Kasang nta kaw e hkan sa ra tara ni galaw ra ai responsibility ngu ai dai nga ai. Dai hpe e, anhte rai sa shinga saga ngu na jawm galaw taw nga re ngu ndai hpe e chye na ra. Dai majaw ya yu ga, ya gaw tsang de tsang ya anhte KBC kaw gaw, anhte church covenant ngu ai hpe shi ting anhte ka da ai. Ndai gaw anhte hkan ai i, n hkan ai i ngu hpe atsawm sha myit dam du re yaw. Yesu Hkristu shi na shat sha poi sha shaloi anhte shaning tup, shata shagu rai sa shinga saga ai, rai sa shinga saga ngu na jawm tsun ai rai timung, dai hpe anhte n kaw n law, n kaw n sawn galaw kau na law law nga. Dai hpe dai ni gaw kabai kau na, dai majaw gaw chyeju ningnan nang gaw anhte jawm yin la hte maren matut na, sa wa na matu ahkyak ai re ngu hpe tsun yu hku re. Dai majaw ndai hpe atsawm sha madat yang, nambat langai gaw gara tsun ai, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai chyeju lu la sai anhte ni gaw, kamsham ai ni, n kamsham ai ni tawun n nga ai, kamsham sai ni gaw lit nga ai, dai lit hpe tsun ai. Kawa Kasha hte Chyoi Pra ai Wenyi a myit ningsang hta hkalup hkam la saga ai rai nna, langai hte langai kaga ga n re ai sha, hpung langai sha hte hkumhkrang langai sha tai nga ga ai majaw, anhte nlang hte gaw hpung hte seng ai, chyoi pra ai bungli hpe tut nawng e kabu gara ai myit hte gun hpai shaja nga na ga ai. Karai Kasang a magam bungli gun ai kamsham ai ni gaw, nang shoi nang sha n nga ai sha rai na e, kabu gara ai hte gun hpai ra ai, ngai n kam ai law ngu, dai hku n mai. Dai majaw gaw, lit hku n rai sha, kabu gara hte chye gun hpai ra ai. Shaloi anhte grau tsun ai, rai sa shangang saga ngu na tsun ai, dai hpe anhte dum ga. Lahkawng, Karai Kasang a chyoi pra ai mungga htawn tsun ya nga ai, lam madun ai woi awn ningshawng ni a ga hte, hpung a ga hpe madat mara nga let, anhte langai hte langai shada da npu e daw jau nga na ga ai. Ya anhte ndai hku galaw kun? Nawku hpung langai mi kaw gaw hpung up langai sha nga ai. Anhte kamsham ai yawng a, dai hpung up gaw hpung woi nga re. Hpung woi hpe gaw gara hku rai, hpung woi ngu ai gaw sagu rem ngu tsun ai. Sagu nkau mi gaw arawng shatsaw mayu nna sagu rem nga hpe sagu rem wa kaba nga, dai n jaw ai. Sagu rem wa kaba gaw Yesu Hkristu shi chyu sha re. Dai majaw Yesu Hkristu a title hpe kadai hpe n mai jaw ai. Ngai hpung up lit nga taw nga timung, ngai sagu rem wa kaba mung ngai galoi n hkam na, ngai grai hkrit ai. Kadai rai? Yesu Hkristu shi re. Dai majaw gaw hpung up wa a ga hpe mung, hpung a ga hpe mung anhte madat mara na ga ai. Anhte madat mara ga kun, n madat mara ga kun, anhte myit yu ga. Dai shaloi anhte gara hku tsun ai rai? Shada da a npu e daw jau nga na ga ngu na tsun ai shaloi, rai sa shangang saga gaw tsun ai, rai timung madat ai i, madat ai i. Hpung a ga ngu ai gaw, hpung a ga ngu gaw, hpung EC kaw na dawdan ai na, kawsi kaw na dawdan ai, hpung shawa kaw myit hkrum tawn da sai hte maren hkan sa ra. Ya gaw hpung up a ga gaw madat rai na e, shinggan ga gaw madat rai jang gaw, gara hku rai na, anhte rai sa shangang saga ai ngu ga shaka tawn da gaw jaw na i? Hpung up hku rai nna n jaw nga ai hku woi mat wa yang gaw, ngu ga. Rai timung, nanhte hkrak sha dum mu yaw, nanhte a hpung up wa woi awn ai gaw, ngarai mung de gaw n woi sa ai. Ngai hkrak sha tsun ai. Karai Kasang sumsing mungdan de woi sa re. Dai majaw gaw, gwi gwi nanhte kam mu. Rai na, ndai shada da npu gaw daw jau ga, hpung a ga hpe mung madat ga, ndai hpe e, ya shaning ningnan re majaw ndai hpe e, shadum ai ga re. Ndai shadum ai gaw KBC mungkan ting kaw na anhte yin la hpe, sara ga jahtuk da n re, ndai KBC ginjaw kaw na nan anhte hpung masha yawng hte hkam la ai ga shaka re. Masum, Karai Kasang tawn da ai laban nhtoi ngu ai shani hta, mungkan ga na amu bungli hte hpaga yungga n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpawng ai de Karai Kasang hpe nawku nna anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai nhtoi du jang, hpung a magam amu bawng lawm na hte, Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mung, zuphpawng ai de anhte sa na ga ai. Dai ni nang kaw du sa ni yawng hte de matu sa re, ndai hpe ga madat ai. Hpa majaw, tinang a amu bungli hpe tawn kau da nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu masat da ai shara kaw sa du ai. Ya anhte hpa baw sha na rai? Yesu Hkristu a shana shat sha poi sha na matu sa na re. Rai nna, hpung zuphpawng nga sai nga jang, anhte dai kaw lawm ra ai. Hpung zuphpawng kaw n lawm ai sha, anhte n mai galaw ai. Hpa majaw rai ta? Komiti ngu na lata san da gaw, ngai komiti kaw lawm mayu law, ngai hpungtau tai mayu law, ngai hpung up tai mayu law, ngu nna tai wa gaw n re. Hpung masha ni e shatsam nna e, Karai Kasang a appointment hte rai nna jaw da ai dai hpe dum ra. Dai majaw gaw, ndai gaw, anhte myit dum rai nna, anhte asak hkrung na matu rai. Ndai gaw, Madu Yesu Hkristu a ga shaka kaw e, anhte ga shaka tawn da sai hpe. Dai majaw, nawku hpung hpe atsawm sha rai nna e, yin la ngut sai, rai sa shangang saga ai ngu hte maren, prat tup htani htana anhte sa na matu re. Mali, hpung hta lawm ai hpunau nau langai ngai shut hpyit lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hpra myit hte shadum jahpang na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan shanang ai wa hpe gaw hpung kata kata shapraw kau na ga, rai timung, shing re wa matu anhte kyu naw hpyi ya na ga ai. Anhte ndai hku galaw ga kun? Ya dai ni du hkra gaw, anhte nawku hpung TKBC kaw kaga shut ai lam nga, ndai hku naw re, hkrak sha galaw taw nga ai. Ya shinggan de i, n dum shami rai nna mungga hte nhtan shai hku hkan ai ni kaw i, woi mungga nhtan shai hku tsun ai ni kaw, kaji kajaw hkan mat ai nga. Dai ni yawng hte hpe anhte chyinghka hpaw ta, myit malai hte bai nhtang wa ni yawng hte hpe hpa baw galaw na ta aw? Anhte kabu gara hkap taw hkalum la na ga ai, ngu na tsun ta, dawdan minit dai hku galaw tawn ta re, hpung gaw. Dan na, dai pyi gaw, gaw shapraw hkau lam anhte n galaw ai. Hpa majaw rai ta, masha gaw shut chye ai majaw gaw, ndai kaw nga ai hte kabu gara, myit malai hte shang wa hpe anhte yawng hkap la na matu re. Yawng a matu mung, shut hpyit lam dam nga ai ni a matu mung, anhte kyu naw hpyi ya ga nga, Hparishe laika buk kaw, prayer request kaw yu mu. Galaw mung kyu hpyi ya taw nga, ndai lam re. Dai manga, chyaru kani hpe mung, chyaru kaga re, kani kaga re, anhte hti shaloi chyaru nga hpe gaw n dum kau na, n na dat sai lai. Naw mai na zawn shadu ai. Chyaru kani hpe mung, n san n seng ai ga ginsha mung, matsa mawa ga hte n se n sa re ai lam shagu mung, anhte kau da na ga ai rai nna, Yesu Hkristu a makam masham lam hta anhte hpe shi kataw shangun ai lam shagu hpe poi kau na ga ai. Ya ndai kaw yu ga, gara hku nga sai, chyaru hpe koi kau na ga ai. Anhte koi di n koi i, lai wa sai ten hta lama n koi dam yang, ya shaning ningnan hta koi na hku di saga. Kani hpe mung, kani gaw nang hpam lusha hpe tsun ai re. Nang hpam lusha, nang gaw ya prat gaw, tsi sha nga i, grai law ai, dai zawn re hpe kabai kau na nga. Dai na, tsa chyaru n lu jang gaw rai sai gaw ai ngu nna e, n-gup gaw gara hku re, n san n seng ai ga ginsha nga la. N san n seng ga ginsha, matsat htupat re ga tsun, na pyi na kaya, na kaya si nan re i, dai zawn re na tsun pru hkat rai na i re hte n mai ai, dai ma hpa baw rai ta, kau da ra ai ta. Ga ginsha n mai tsun ai. Matsat htupat ai. Dan na, ai, ngai gaw ga ginsha gaw n tsun ai law, sha matsa nga. Matsa gaw mai, n mai ra, matsa mawa ga hte n se n sa re ai lam shagu, matsa mawa ga mung n mai tsun ai. Hpa majaw rai, Karai Kasang n pra ai. Dai majaw gaw, anhte gaw n se n sa ai lam mung kau da ra ai. Anhte kau da na ga rai nna ngu na tsun sai ai. Dai majaw gaw kau da ra ga ai. Yesu Hkristu a makam masham lam hta anhte hpe shi kataw shangun ai ngu ai. Nawku hpung a lam kaw e tengman ai hku sa taw nga gaw shi kataw shangun ai gaw n mai hkan ai. Nawku hpung kata kaw e, nawku hpung a hpung zuphpawng ngu ai gaw gara hku nga ta nga sai. EC nga ai. Dai kaw na she, EC rai n du jang, hpa baw rai hpung sub committee nga ai. Dai hpawng mai hpawng ai. Sub committee hpawng nga ai. Dai hpang e EC nga ai. Dai hpang e gaw kawsi hpawng nga, hpung shawa hpawng nga, ndai hte mai hpawng ai. Dai hta jan na shinggan hkan ai majaw hpawng de nga gaw, dai gaw gumlau nat hpawng re, dai hpe tum ra, dai hku n mai galaw ai. Hkrak sha, anhte gaw brang brang lang lang rai na, transparency nga hku rai na, Karai Kasang kaw e, nawku daw jau ra ai. Kru gaw gara hku bai tsun ai ta? Dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai lam shagu a matu mung, langai hte langai tinang a nga mu nga mai made hta na, alu bang na ga ai, nga i. Anhte kamsham ai hpung masha ni alu grai bang ai. Bang ai hte maren rawt wa, nanhte mu na re. Ngai ya de tsun sai. Kyu mung hpyi ya taw nga ai. KBC ginjaw de alu bang ai lam hpe bai list kaw wa yu shaloi gaw, hpa baw rai ta, anhte nawku hpung gaw top gaw re. Ya hte gumgai dingla ni, sasana mu gun ai gumgai dingla ni hpe karum ai, OKCK, Overseas Kachin Christian Koinonia ngu i, dai hku rai na bang dat ai pyi gaw, anhte law dik rai nga ai, re ne, ngai mu dat ai. Dai majaw grai chyeju dum ai. Kamsham ai hpung masha ni alu grai law law chye jaw ai. Anhte buga de na yak yak hkak hkak re sa wa hpung sara ni hpe mung grai jaw ai. Grai chye tsawra mi madun ai. Ndai gaw mungga hkan ai re. Rai timung, dai hpe n hkan ai sha rai nna, anhte gade lu mahkawng na shu myit ta? Karai Kasang a man gaw hpang n nga mai. Nang gaw rai timung hpang n nga mai. Ngai ya Karai Kasang a magam gun ai 30 ning jan rai, 35 ning ram, gun wa sai, mahkrum madup nga ai. Nye asak 60 ning jan wa sai, ndai laman kaw yu dat ai shaloi, machyi dik nna e alu mung n wa n bang ai mung hpang n nga mai, mungga kaw nan rawng. Rai nna e, chyeju jaw nna e, atsawm sha rai nna e, Karai Kasang hpe saknawng daw jau ni nga mai. Hpa baw rai ta? Dinghta mungkan ga kaw nga shaloi mung, masha ni ning mai n tai sha, abaw tai shangun na, tatut hkrang sha mu lu re. Dai hpe anhte dum ga. Karai Kasang a bungli ngu nawku hpung bungli gaw, tinang ndai nawku hpung bungli sa galaw majaw lama ma i, anhte dai kaw na sen di sha lu na matu n mai myit ai. Ndai kaw anhte saknawng gun hpai dat ai, ap nawng dat ai, saknawng dat ai majaw, n mu mada ai maga hku rai na she Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw ai. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, ndai Karai Kasang a magam bungli gun ai hpe, စီးပွားရေး bungli hku anhte n mai mu ai. Karai Kasang hpe e daw jau re majaw gaw, sumsing mungdan kaw mahkawng ai hku rai na, chye mu la ra ai. Dai majaw, hpung woi ni hpe e daw jau ai lam nanhte grai shakut ai, grai dum ai, hpung bang hku rai na, chyeju dum ai hku re ai. Anhte yaw, shata masum hta hpung woi ngai ngai, ngai ngai du rai na re shaloi, n loi gaw, dai hpe e anhte hkye galaw na matu n loi ai. Rai, rai, rai nna re, hpa majaw du ai hte maren i, anhte tsawra ai wa mi matut na le hkawm aw hkawm woi galaw mung grai ma ai gumhpraw. Ngai gaw hpung woi wa, hpung up wa re majaw gaw, tinang du yu sai, ngai ndai Japan kaw nga re majaw, du yu sai re majaw gaw, dai zawn re gaw ngai n hkan ai, hpa majaw, hpung wa hkan sai nga jang, hpung wa na matu mung i shaw ai, shaw ai jang, hpung up wa gaw n dang, hpam hpum sha ni n dang hkam ai, jang gumhpraw wasting n byin u ga, ndai re, dai majaw gaw, dai hpe nanhte hpung sha ni chye na na re, ngai kam ai. Nkau mi gaw, ngu na, anhte sara daw hkawng gaw, buga de na sa sara ni hte fellowship n galaw, ngai de shani shana i, nta gaw fellowship galaw nga n rai i, dai majaw daram gaw n ra ai. Ngai hpung masha ni na gumhpraw hpe wasting ngai n kam galaw shangun ai. I, ngai hku re. Gai ya sanit, ngai hte langai hte langai tinang a kashu kasha, jinghku jinghku ni hte tinang a chye chyap ai ni hpe, Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa lu na matu mung, shani shagu chyoi pra ai Chyum laika hti na hte tinang a nta na hta akyu hpyi na lam hta mung tutnawng e a shaja nga na ga ai ngu re. Ndai hpe anhte yu yaw, ahkyak dik ai gaw, tinang hte hkau chyap ai makying jinghku ni da. Langai hte langai, tinang nga ai shara kaw na she, jinghku jingyu ni hpe mung Yesu Hkristu a Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa na matu, nawku hpung masha law jat wa na matu galaw ra gaw, anhte hpung masha ni yawng a lit re. Ya nang kaw na hpung masha nkau mi gaw hpung masha chye woi sa e. Ya nkau mi gaw prat tup nga taw nga tim langai mung n woi sa ai. I nga ai. Myit yu ga ndai le. Myit yu na matu law, ndai rai sa shangai saga gaw, anhte galoi mung galaw rai timung, ngai ndai TKBC nawku hpung kaw 16 ning ting rai sai i, shang lawm sai. Tara maigan ni, n kamsham ai ni, shing rai kamsham sai manu manang marai gade hpe ngai nawku jawng de woi sa yu sai rai. Lama lai wa sai ten hta n woi sa rai yang, anhte ndai hpe, dai ga shaka hpe anhte n hkan ai ga re. Dai majaw, dai ni kaw na anhte hkan ga. TKBC nawku hpung de e, shang wa lu na matu galaw na ya nang gaw rai sa shangai saga ngu tsun ai ni, anhte yawng a lit re. Woi shang wa ga, Karai Kasang bai shadum ai ga re, ngu dai hpe e, chye. Rai nna e, anhte nawku nta kaw e, nawku jawng kaw, nawku jang ngut sai gaw, ngu na, Chyum laika hti hpung wa hti jang rai sai gaw nga, myit ai ni nga ai nga. Rai timung, nang gaw hpa baw da, Chyum laika hti na ga ai nga, anhte i hti ai rai. Chyum laika i hti ai rai. Ga Chyum laika hti ni ta sharawt ga. Ya kai i Chyum laika hti. Chyum laika n hti ai sha, rai sa shangai saga hti na ga ai, ngu na tsun na, rai sa shangai saga gaw tsun rai na rai gaw, i masu rai. Lai wa sai ten hta lama n hti dam na re, dai ni kaw na anhte gaw hkrak sha hti ga, e, ndai hpe e, shadum ai ga rai sai. Rai na e, hpa baw rai ta, nta kaw e, akyu hpyi na lam hta e, dinghku kawa ni gaw, dinghku kawa ni rai na e, kyu hpyi gara gaw, kai, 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 kyu hpyi saga, shana, kyu hpyi saga, jahpawt kyu hpyi saga, ngu nna, i tsun ma ai. Tsun ai ni nga na ne, rai timung, n tsun ai ni i nga. Rai timung, dai gaw kaja nga gaw, akyu hpyi na, tinang nta hta e akyu woi awn hpyi na ga ai, ngu na tsun da sai majaw, anhte gaw galaw nan galaw ra hpung ni re, dai hpe anhte bai shadum ai ga rai sai, lama shawng de anhte n galaw yang, dai ni kaw na anhte shani ni nan hta galaw sa wa na lam hpe, Yesu hte ga shaka tawn da hpe anhte malap na matu dai shadum ai ga rai sai. Matsat, masha shada da n dawng n jawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkan nga na ga ai, ndai grai ahkyak ai, nawku hpung kata gaw. Hpung masha shada da n dawng n jawt ai, i byin ai rai? Hpa majaw byin ai? Hpung masha shada da n dawng n jawt byin jang, myi pyi n kam hpaw, ga shaga taw nga, mungga madat taw nga, shaloi mung, myi mung n hpaw, myi di di, hpung tsawhpawng hpawng ai shaloi myi di tawn da na e, kam ai hku pru baw, n mai galaw ai. Hpa baw da? Dai hku re i, masha gaw myi di jang hpa baw rai wa rai? Myi di jang hpa baw rai? Yung nga wa gaw, ngai gaw n chye, nanhte chyawm n chye, rai timung, ngai gaw myi di jang gaw hpa baw rai? Yung nga wa, nanhte hpung up wa qualify n byin ai majaw rai gaw, myi di jang gaw yung nga wa. Dai majaw myi galoi n di ai, n kam di, hpa majaw di jang gaw, gumlau na shang wa. Akyu hpyi shaloi gaw di ai, hpa majaw rai ta? Akyu hpyi shaloi Karai Kasang hpe shingran mu nna Karai Kasang gaw akyu hpyi re majaw gaw atsawm sha hpyi ai. Kaga ten hta manang hte ga shaga shaloi myi di taw nga hte ga shaga gaw pyaw i? N pyaw law, ngai, nanhte hpung up wa gaw, dai hpe n pyaw dum ai, nanhte hpung sha ni pyaw na n re? Kaja nga yang gaw, ndai lam hta, n dawng n jawt ai lam n nga rai jang gaw, yawng gaw myi kaw yu na chye gaw, masha wa a myi hpe atsawm sha n yu gwi ai wa gaw masu ai wa re, lagut re. Anhte nye nu wa, nu yan wa gaw, myi hpe n yu ai sha, myi hpa baw da aw, myi gup ai myi hpa baw hpaw ga. Dai zawn re ni gaw hpa baw rai ta, myi n san ai. Dai majaw, atsawm sha myi gaw asan sha yu na shaga ra. Myi hpe n man yu, Japan ni ngai kaga hpe tsun, ngai Japan mungdan kaw du shaloi, immigration ni du ni de hkrum ai, pya da du ni de hkrum ai. Rai timung, hpa baw tsun ai ta, myi hpe yu ai sha. Myi hpaw hpe yu na ndai wa gaw masu taw nga ni, masu nga ni, hkrak sha chye sai. Myi di na tsun ai wa hpe gaw, ndai wa gaw kalang ta amat n jaw sai. Ndai gaw masu ka re hpe chye. Dai majaw gaw, anhte gaw atsawm sha n dawng n jawt ai lam n mai nga ai, rai nna, masha wa, manawn masham n mai nga. Anhte amyu wunpawng sha ni gaw, qualify byin ai langai gaw, manawn masham ai grai nga ai. Ngai English hku rai nna kaga hkan ai dai mi tsun ai church covenant gaw ndai nawng n mu ai. Hpa baw la, Myen mung masha masu magaw grai law ai re majaw church covenant hpe ndai kaw bang da ya. Nambat gade da, matsat. Nambat matsat special jaw da re. Hpung masha shada, n dawng n jawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, manawn masham myit lama n nga yang ndai bang ra na i? Manawn masham myit rawng taw ai amyu re majaw ndai bang da. Dai majaw manawn masham myit n mai rawng ai. Masha wa lu la na hpe tinang a, hpa baw da, matu zawn, tinang a matu zawn myit la ra. Nye hpung masha ni lu su nga mai nga ngai grai kabu ai. Kaga nawku hpung ni lu su nga mai mung ngai kabu ai. Hpa majaw rai ta? Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe shagrin jat wa ai ni, kamsham ai ni lu su nga mai wa nga hte gaw, anhte gaw kabu sai. Ndai kabu lawm ra ai. Manang wa lu la na hpe tinang a matu zawn anhte kabu lawm ra ai. Ndai lai wa sai ten hta lama anhte ndai hpe e anhte n dum shami kau ai rai yang, dai ni gaw shaning ningnan rai sai, chyeju ningnan hta e, chyeju ningnan lu la na matu hkam la rai yang, ndai hpe hkrak sha myit dum ga, shawoi gaw rai sa shangai saga hte ngut ai, rai timung, ya, dai hpe e, ngai shawoi galoi n sang lang ai, dai ni gaw ahkyak rai sai i, shaning ningnan re majaw n tsun dan n mai na, yawng dum na matu, bai shadum ai ga re, jahku gaw yu ga. Chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai ga matsun yawng hpe hkan nang shatup nang nga let, arawng rawng ai lam lama ma, shakawn kungdawn grin ai lam lama ma hte dinghpring ai lam, hkap htup ai lam, san seng ai lam, sharawng awng hpa lam, sha-a chyoi hpa lam re ai ni hpe, anhte myit da da nna, hkan shatup lu hkra tutnawng e shaja nga na ga ai. Ndai arawng rawng ai lam mahkra, htap htup ai, san seng ai, chyoi pra ai, dingman ai, ndai lam mahkra hpe e, anhte hpa baw galaw na ra ai, tutnawng e, hkan shatup na nga na ga ai, nga shaloi, anhte grau tsun ai rai. Rai sa, shing nga saga, i tsun ai rai. Ya n tsun, shing chyoi hkring bai tsun na hte rau. Kai, jahtum ba sai. Rai na, shi gaw jahtum yaw, ndai gaw church covenant anhte tatut hkam ra, hkan sa ra lam re. Shi, anhte a Madu Yesu Hkristu ngu ai sagu rem ni a sagu rem wa kaba, ya nang gaw mu ne, nyet tsun ai, hpung wa tsun ai, sagu rem wa kaba nga na, hpung up hpe shachyen ai shaloi gaw, i shachyen ma ai, n mai shachyen ai. Sagu rem wa kaba gaw kadai rai? Yesu Hkristu re. Hpungwoi ni gaw sagu rem sha re. Rai nna, hpung up nga ya ne, ya nang gaw tara shang shachyen ai ga rai yaw. Ya nanhte na hpung up gaw, nang gaw e, ya masum ning ra sha rai sai i. Dai majaw gaw, magam gun na, kaga hpung up ni du na ra. Dai shaloi nanhte shachyen na hpe, ya ngai sharin da ga rai. Hpung up mai kaga de na sa wa ai ni gaw, shinggan de la, ya nang kaw na nanhte na hpung up mung, kaga buga de sa du jang, hpung up nga na n shachyen ya, n mai shachyen ai. Grai shagrau mayu jang, sara kaba ngu tsun yang rai sai, Reverend ngu tsun yang ram sai. Rai timung, buga hpung langai mi gaw hpung up gaw langai sha re. Ya nang gaw gara hku byin na ta nga, nanhte dum na yaw. Shinggan de na du sa ai ni hpe gaw gara hku tsun ai rai, hpung up sara kaba ngu na shachyen. Tinang na nawku hpung TKBC hpung up hpe gaw hpung up n shachyen ai sara nga. Ngai anhte chyawm gaw hpungwoi re majaw hpa n hkam sha, rai timung, kaga hpungwoi ni anhte galaw ang ai hpe n galaw hpe tsun ai. Nawku hpung langai mi gaw hpung up langai sha re. KBC mungkan kaw e hpung up wa gaw, buga hpung langai mi gaw hpung up langai re, ningtau hpung up nga ai. Hpung up na lit gaw shaman ai ga tsun ai. I rai. Shinggan de na sa wa sara ni hpe shaman shangun ai bungli n galaw ai. Anhte TKBC nawku hpung gaw galaw ai. Nanhte hpung up gaw, chye myit ai, n chye myit ai, rai timung, myit galu kaba ai ga rai, nanhte dum na rai. Dai rai majaw, tinang a hpung up hpe n chye hkungga ai kaw e, anhte lawm ai kun, myit dum na matu. Tingnyang de ga shaga nna, tingnyang up ni tai shaloi ma i, anyi angaw nga na, dai hku galaw ai. Shi reng hte shi Karai Kasang tawn da ai. Dai hpe anhte dum ra lu. Ya sara lazu kaw wa ma na re. Rai timung, nang kaw bai nga shaloi, dai hpe nanhte nawku hpung masha ni chyeju de dai shangun galaw yang ni? Hpungwoi ni myit n pyaw ai lam byin jang, hpa ra chyeju hta ning ra, hpung masha kata gaw. Dai majaw gaw, gara nawku hpung kaw nanhte yu mu. Myitkyina gaw Town Church kaw ya, moi gaw sara kaba Lashi Brang re. Shi tara hkaw timung, shi shaman ga tsun ai. I rai. Ya sara kadai rai? Sara Lamyen re, sara kaba Lamyen. Shi shaman ga tsun ai. Dai hku re. Yangon kaw ya hpung up kadai rai? Sara kadai aw? Sara Hkang Da Tu Lum re, sara kaba, shi shaman ga tsun ai. Gara nawku hpung kaw dai hku galaw. Anhte nawku hpung kaw e, leadership role kaw sa wa shaloi, anhte hpung masha ni a ning ra lam, n jaw n ang ai lam galaw taw nga, grai law ai. Yangon kaw du ai shaloi, sara Hkang Da Tu Lum anga nga jang, shi shaman ga tsun ai. Anhte mu hpe tsun ai, KBC nawku hpung ni re hpe hkan sa taw nga. Rai timung, nang gaw anhte manam du shagu, anhte gaw shaman ga tsun shangun ai. Shaloi e, dai ni hpe mahtang she hpung up shadu. N re gaw, ndai ni gaw mana. Ngai nang kaw na, nanhte na hpung up rai taw, TKBC hpung up rai timung, ngai kaga de hkawm ai shaloi ngai gaw manam she re. Ngai hpe hpung up nga n mai shachyen ya. Manam sara ni du ai shaloi sara kaba ngu shachyen ya. Grai shagrau jang, Reverend ngu gaw, dai gaw shi tai ga nga. Rai timung, hpung up ngu gaw, Nawku hpung ai ni gaw hpung up ai hte, senior wa n nga jang, junior wa shaman ai, ndai shi lai nga ai. Anhte nawku hpung ni gara hku lam, lang taw nga hpe, dai hpe dum ra ai. Dai majaw, n dum shami rai nna, n kaw n law galaw ai nawku hpung, pulpit hpe n kaw n law galaw lam mung anhte nga ai. Ndai zawn re ai, lai wa sai dan na ya, sara lazu na ban kaw tau shawk galaw hkan ra ai. Rai timung, gade ban kaw na, ya hpang na tam kaw dai hpe shung galaw ya, n kaja ai. Chyeju hta ning ra gaw re, dai hpe shadum ai ga. Dai majaw, shachyen ya shaloi nau wa hte hkungga na, sagu rem wa kaba, dai hku n tsun ga. Rai sai, ndai gaw ahkyak ai. Sagu rem nga tsun jang ram sai hpung hpe mung, sagu rem wa kaba gaw Yesu Hkristu a tai taw re. Dai ya ndai hpe, sagu rem wa kaba nga i, Yesu Hkristu, sagu rem wa ni a sagu rem wa kaba hpe, htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai, ngwi pyaw ai npawt Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta anhte hpe jahkum tsup myit ga, Yesu Hkristu gaw htani htana rem dingsa nga nga u ga law, ngu nna shaman ga hte anhte hpungdim ai re. Dai majaw gaw, mungga madat ai ni, ya nang gaw, ya, nanhte hpung up tsun taw nga ai ni, nkau mi gaw n kam madat ai nga na re. Kam madat tim, n kam madat timung, ndai gaw KBC hpung masha tai taw nga ni, mahkra hkan ra ai. Re nei, hpung hte ga shaka tawn da re, rai sa shangai shaka ai ngu na tsun ai re majaw, dai hpe dum ra. Dai majaw, n hti n htang e ngai n kam madat ai ngu, ndai hku n re. Dai majaw, anhte jin la hkap la kamsham na myit mang langai hte la na sa wa ga, Karai Kasang a bungli ngu gaw, ngwi pyaw Madu a bungli re. Dai majaw, pyaw pyaw ngawn ngawn galaw ra. Nawku hpung kaw kajam kalam rai nna, hte shakut ai baw n re, Karai Kasang ra ai baw n re. Dai majaw, Karai Kasang ra ai baw kaw galaw sa wa nna, yawng hte myi hkrum ga, kahkying gumdin ga, tsawra shawng myit hte sa nna e, awng padang lam lai ga. Nawku hpung hpe gaw gap ai kaw anhte shang lawm ga. Nawku hpung hpe jahten sharun ai lam anhte n lawm ga. Gumlau nat a bungli re. Yesu Hkristu gaw gaw gap ai bungli a matu sa wa ai. Gumlau nat gaw jahten na matu sa wa ai. Sat na, nat na, i hpya lu hpya sha na matu sa ngu na mungga gaw dai matsun ai. Dai majaw, gumlau nat a hpang anhte n hkan ga. Chyoi pra ai Wenyi a gaw gap ai ngwi pyaw Madu hpang hkan ga, rai nna awng padang lam anhte dip la ga. Dai wa sai shaning hta gara hku lai mat timung rai nu ga, dai hpe malap kau na dai ni gaw ndai nawku hpung a ga shaka hpe mung, anhte Yesu Hkristu hte ga shaka tawn da sai hpe myit dum rai nna, hkrak sha rai na mai kaja lam gaw hkan nang shading shatup sa wa ga. Dai majaw gaw, dai hpe hkan nang shatup jang hpa gaw rai ta, masha ni a ningmai n tai sha a baw tai na, masha ni a npu e n taw sha ntsa kaw nga lu na, masha ni kaw na hkoi la ra wa n re sha, masha ni hpe hkoi jaw ai wa tai shangun na ngu mungga re. Dai majaw, dai hta pyi grau karing dik htum ai sumsing mungdan kaw i shang sha lu ai htani htana a hkawhkang jaw re. Dai majaw, ya ga ndai Karai Kasang gaw Mawshe hpe Israela masha ni hkan sa na matu, chyeju lu na matu tsun ai ga gaw, dai hpe jawm hti na hpungdim ga. Nanhte nye a ga teng teng madat nna, nye a ga shaka hkan myit yang gaw, hpa baw lu na re, chyeju sali wunli hkam la lu na re, dai hpe myit yu ga, dai majaw gaw, anhte chyeju hpe galoi mung, chyeju shaman hpe galoi mung myit mada ga, dagam dala hpe anhte n myit mada ga, chyeju sali wunli lu ai, kamsham ai, hpung masha ji ban ni tai wa mu ga, mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.